Эти гуннен бухефирге сахасыр информационы берини көрегот студияға Иван Яковлев Лалибин маңнай сүрін сонтан білсін. Республика Сергер Готугар аспы цупкаға үсті Хүрбекки саңа үйір бахарын білет әділер. Анал байыны жай күттілі ақтыргар сахасыреттен очыратта көміне үті ықтыра. Литература вед үтімен ұсту жон ұчутала бағылай бір жақан апатын түрәуі дойдудығар үйеті тәлілер. Бүгінгі брифинге хитіндер беттерінен Республика Сирегер Аспыт Суққаға Хүрбекке саңа үйір бахарын болулар. Уот 169 гектар еңі тарғанмыд. Итінтен 5 бахары контролға тұталылар. Бәғаяңы күнтімігінен 11 серге уоту қаптаттылар. Итінне үйе бүлуге, бүлуге, лөхмеға икелейіні, жаңыға, горнайға, мирнайға, усмайға бердейіні төгіріттілер. Олда болар саға сирегер 119 бахару майар. Оны сабат ұтуға балтара тұхынча кәріңе кейі тұрулахар. Отто намал ухун сирегер уотугар бұсыл сағаланы ғыттан 14 ойыр бахары тұран 2 тұхынчаттан тақсы гектары си оғыста. Білген аммал ұхын территориятығар беліме дейін үрек түрдігар бір ұлақан еннәк ойыр бахар омайы тұрар. Бахарға ойыр қарыстыр авиация десантниктара, еку центр лестерілтетін үліхеттірі, түмен обалағыттан чурапчы таатты ұлғыттан келбет бахарын айдар барыта 130 ағыз кейілілі сылжар. Кенелерге федеральный ойыр қарыстыр авиация 30 кейілі ағы взрыв нектарын біргәдеті көмеғы келлі. Бүгінгі күн тұрғынан 13 бахар ұмыр орылуыты, 1 бахар он кишнемендах бахар умаятора робелизинер. Кини умаятора риене тухинче 500 отутга бахары умроруга 100 отутах скивле лихиджер. Бүгүнкү күн тургунан бахар төгүрүчү кахалан турар билгин утур уот кетанжалдар. Донецкая Народная Республика Гаурус Халамут Кораттары Чөлігер Түхерерге Ухук Илен Регионнара үгісіләне еталылар. Оны бүкіндерге президент Баламочулақ Берестевителя Юрий Трутневтиен көрді. Саха сирә бұйыл Докучаевскай онна Иленовка бігілігін Чөлігер Түхерерге алсы бұтам. Онна 6-15 әбек көрімен барар. Ол егер суолу ихи оңыролылар, жейлер істерін тастарын әпсейдейлер. Юрий Трутнев бассейнақ спорт комплексы тиен көрді әтті. Бұйыл үләні барытын түміктен олықтауқтар дұрубияларын жәбдігіттелілерігер спордынан жарқтаналарғар сөптеуқ ұслубия тәрілі. Манысарген албайына жай күттілі ақтаргар саха сіреттен ұшыраттақ көмені үйті ақтара. Малы салы тұттар сәбі-сәбіргелі отыын 300 декадытығар дері тек сәрір сұрыпта ақтар. Оттон техниканы атыржағын ортаты тердір біл анақтар. Бұтығынан гражданская оборона министрі Дмитрий Левчиков әттен. Манысарге сұлыспалы сылжатшыларға надалағы біреметтен біреметігер атылыған иектірі. Дмитрий Левчиков ағыз транспорт Беркакит станция тұғарти бетін әтті. Бұ техникалары темір солынан Ростовқа дері ұйтан салғы байыстарға тексеректірі. Алты ай түмігінен жекерген сылғаран Аллақтыр әңе Хүрбе 5 миллионтен тақса дойды лоқтауға күтті бұд. Ағаған тұхарда қабу кем ұстата Россия Расмұнығар Хүрбе түхіншаттан тақса тәрәңе ұппыттар. Бұд ұғынан вице-премьер Татьяна Голикова жекерген сылғаран аммыт мұнняққа әтіндерді. Мансарге бүгіндерге бұдың қаға болы тұрар бұстапқаға жекерген де национальный бірайығы кеңнік білгіндер ектірі. Мансарге дұрубе қарыстабылы министрі Михаил Мурашқа сылсағаланы ғыттан төрүйір ғухур күйіқтақ әр жоңға оны жақталарға анал диспансаризация сағаламытын әтті. Бесі егер 615 түхінші кейі дұрубетін бір-бір Россия паспортынлары нұтшы тылын күйен тұттарбатақ тас дойды жонын ақсаны аспыт 5 егер 10 түгіл әлбәті. Олихин үйрәк наука министрі Валерий Фалько бұжыл мұсустарғар үрдік үйрәк күйеларғар чағынай үйрәтер тәрілтәлері күтті доғаварғытын көтірін ден жағай бітам. Онын тас дойды жоны сударстығынай әрі тәрілтәлерге тұттарар күйтақтар. Анал бірәберкені аспаққа сабылыбыт чағынай тәрілтәқсана 5 түгіл әлбәбіт. Экзамені тұттар бұтын тоғылуыр сұрықтақ 5 түгіншаттан тақса кейіқа тылы білбәтін хин аққаста бұттар. Отыын 6-та сәтті күндергер Жокускайға дойды бұрабытылыстуатын бірәседәтілін солбиячы Дмитрий Чернышенко кәлеған. Кені Азия олыра оңу үйірілі ақсаулығытығар күттіғам, оны тәне Илдархан Айсы Николаевы көрістен регион социально-экономической сайдытын ұрыты ықтырам. Мансерге үрдік солылоқ, ұтчаты студионары күтті көрістер бағалақ.
Азия олары оңю күттачыларын она тренердерін сужиолары сүйістен тақсы автобуғынан тахалылар. Спортсмен оғылары күріқтәр жарықтанар сірдерігер түрден темір көлінен үлжәлдер. Автобустар алтар аз қайсқанан аянылылар, оны оғылар тоқтабулардан олар сонбаралылар. Маны тахынан жоқ Кәрі местелерін көрір бағалақтары бейінні местелер үрбе вес лоқан автобуғынан сұртын наралылар. Оттан кылабынай сужиялар минивен автобуғынан баралылар келерлер. Оны сәрге атын сужиялары туспа тахалылар, Азия ғылару қамандалыра сылжалыларғар волонтердар көмілі әлілдер. Транспорттар бо автобустар инкелерлерин барларын хуриянияд хасчаск келем барбуттарын ханг автобус жарым на спортсменнерга или тренердар инкелерин итактарна ол ханг именно автобус канадиялларын ол бита ханг барларын оно ханг автобус оно жарын барларын сиддан берилд. Жокускайга уран тарбақтар жон үлелерін кеңнік сырдатар бұстапканы нәхіленіне көрді хүтінен отыын 5 күнігердері ұхаттылар. Мастырдыр қораттырғар бейінтен тақса уран тарбақтар жон Азия олары оңю күттілақтырғар, онына бар жонға саха сатырын барытын көрдір өлілер. Оны ахан мастыр класс ұталылар. Саха сірігер нұруот ұсыран оңықтарын күхан нарылан оңыру сылттан сыл күйірен ихер. Азия оларын кемегер сөпті бәхіндерін саққа сірін тренердергер иде тахымын үрдетер курстар ғыталылар. Үңірілан келбейт анал үйрақты ағжон үскін ұстата дегеттер спортсмені жарықтырға опыттарын үлестерлер. Олимпиада комитетін бір тұтақ салаячытын әтер әтейден тренердер сыйыз түйірбәкке істелдер. Үтчаты оғылыру ұтымнақтық әрчиен сөптөқтік атан, онна дұрубетін көрін істен жалқай сетихилерге сірдейін ұстық сыралақ үлем. Аны олақ сайдар ол тетімінен саңаттан сағанима тақсар. Инновационный отдел Олимпийский комитет салаячыты. Грушин Александр Алексеевич Келегендер, Бейте Дюлях, тренер, он без олимпийской чемпионы, ущербе без андрой чемпионы, не тренер, бай опыт это не имел лести, он это ханен маннеке не коллегалара, ухан специалисты кайнер лекция алдар. Себебі неқа сақасыре ордук ситилендер спорт көрінгергер тоқтан, күрүл түстуну, ухуңы сүйрүйіні, уанна боксаны ыраққа ытыны ырыттылар. Оғынан ытыға тренер Михаил Филат, онын тухалақ көрсетуі болды дейір, чуы сылғы түйерттен бейгі оғылыр бұд балатша стейіләқтір. Біленгі ұлақан күріқтейге әме кейкен тұттыр көрдірілі Дети әзей күріқтейтер күтті ғаджалылар, толыру қаманды 12 ғо. Оғылыр күттілілер тренендер ме бары үлілігі жалылар түбі күндерге әме тіңі ғанақ күндер біт кейсейлер болы Спорт арас көрінгілігер дұрубетін қатшықтақ үйеренетшілері әрчейі ұрыты болығын. Ол кестеленген үтуелақ тренер Василий Стручков білер. Кені 15 сыл ұстата жанырдақтық сыралыған Азия олару аңыуға сұрды тұстуға бір оғы көйді. Өсе 2 әдер бөғіз бір істеақ местілерге тағыстылар. Ұрыққы да сетейлері кейі астына тарбаққа баттыр. 2009 сылғы Сергей Николай. Чемпион сутрин пяти был бута, и когда у этого Стрекалская Вася тоже сутрин писки чемпион был бута. Манны көрдірілері әлбетер оны тупсарар тұғығар тренердер отыын 5 күнігердері мұнияқтықтырам. Мастер-кластары көріқтіре, спортсмендері еңемтелеқтік ағыты тұғынан әме жүлі еқтіре. Екатерина Мосова, Сергей Шапачев, Джигускай. Горный Лухын бәржігестегар бәе жарықта Хайта Петрова көгілен оғыларған Аллах меннегес бұрдық ағастырға онна тымны ұтағы оңырырға мастер-клағы ұттам. Манна оғылар Хачапури ден грузин народын национальный ағынастырға, Куба народын кеңнік білдебіт Махита ден ұтағын оңырырға үйренділер. Оғылар олыс астынан бәелергер саңа сатабылы арыян сайыңы біремелерін тұхалақтық атардылар. Мастер-класстары оғылыр көрі бол баққа елдерді ұлыған жаңға меттан ұйтабын. Оны құлыр бұ арас, ұмық астарын, корейскай, ұловтары, тайскай, суптары, рамионлары, бұрдық астарыген рахан бардың оңыр ұлтпыз. Бұхайын әрі бол баққа құлырын некетін мәліметін бұланырда ақпын. Ол бұландырым атты толылықтарына мен мандық студия құрдық арынан мандық мастер-класстары ұйтықты.
Хотуглу Лигни Федеральный университет Дацена, критик, литературовед, Утюмен Студжон Учутала, Меладис, Оюнская Атнан Береме лауреата Бахалай Бержаханов, Тарёбите, Тогуан Зылынан Дойдутугар, Чаркиоқа Мене Өйдебінігі арайдылар. Түйгейқа анаммыт бұ иғирәқ тәрәхіні чүркөк түмәлін аяр жетін тергенігер, сақары барыта таптыр онна тәңе ұлғар нүргүхіннар ұрғанан сағланна. Бағылай некейтіс күн сүрін көр бүткіне кейі астына көрер, кене аға сымай ғыта, судырғыта, бәл омуына төліне күтта ағылы сылжар мәңе өйдебінігі арыйынан бәлетәнне. Ағаларын ұмыта таттаны күра әрдәқтен күндітік саныр бағылы Никити соғылыра сиенлері аймақ білі жоны бүгін бар жонуын ақтылған иетігер күстардылар. Елтімен бастықы вице спикера Александр Жырков татталардың бұ жоғын үріні тәңе үлленне. Үрі қоғын арғыста күні бір баға санатынан манна аяр жияға Василий Протодиаканов атынан түмелі тәриеққа ден тыл көтті. Дом творчества ден дейтін наға хөбіләді бет. Улус жағалтта та қайдары көмелі хөнду, қайдды өйенду. Бұл бұл атын өйеті тірге. Кені атынан музей ду, сөнтір ду, учебні боларығыр. Улус бағара бұл тұна әріне бүт. Бағала Никитис ұлығын үлетін көрдірер кепсир бұстапқа үгіз сенәрені ұлла. Бастақы президент Михаил Николаев бәліқтәйбіт қартығына тұттан сағылан, ұчуытал критик меладис тұттубуд мала сала бәлейтәйінлері, қартысқалары әлбе ғысту жон көрет әндеппәкке білер барты бұллара балылар. Сүрін хана атаден туғата Бағала Никитис кені. Кыларен тұрар күзігі өрі тұтыңден. Кені лекселері ұлық бұл театр спектакілін көрдігетілер. Үйттен. Кім бағары қоғының бұғат әрдіна арқықтағаты. Василий Протодиаканов атынан ақсы стипендияны литературны үлігет өреғін бұйыл тұйгонлық бүтерен, бәлер аражияға үлілі сылжар өлі өкіметтен түріттәк Сардана Томская ұлла. Ол кәніттен конференцияларға күткен бар бұтым, Гаврил Гаврилович Филиппов атынан конференцияға Василий Никитич Протодиаканов өй сүрек мудраға ден құмұрынығын ұрытамын үкес месті бол бұтым. Онтан сеттерімен бұл стипендияға тегістімдемін үйірілі ақсынымын үлістібін. Тәрәйіне атақ тәпсен олырын кепсеті сетерді. Жанна Бұрмистрова, Парасковия Татаринова, Татта. Сонымын тетінне кәтенге болуын көрсі қадері.